Tom! Tom, was du wëll! Ech kann net lenken am Wheelie! Strooss Nee, nee! Nee, Tom! Nee, ech wëll am Plan! Ech kucken déi ganz Zäit driwwer, gell? Ech waarde just drop, bis et knallt. Oh, fuck. Klappt net sou richteg, Tom, ne? Uh, ech war iwwer den Zuch, iwwer den Zuch. Schëld, op Schëld. Komm duerch, check den duerch. Tom, ech net gesinn, kuck wou ech stinn. Nee. Kuck wou ech stinn, Tom. Moment, ech komme kucken. Ech si grad iwwer den Zuch gesprong. Kuck wou ech stinn. Oh, geil. Komm vun emmer Palma, pa, net Palma, mee Pampa. Setz mer, wat, ech maache mer Waypoint fort an da setze mer ee wou mer sollen hin. Wat, de Rape Point? E Waypoint, e Wegpunkt. Ah, den, de Rape, de Rape Point. Komm einfach erof a klamm an, da kann ech mathuelen. Dat kommt zwar ëmmer 3 Joer fir ze schiffen. Is mir 70er. Oh wéi geil, da kanns du och mol richteg Rakéitenwerfer kucken. Ah, Spaces. Ah, boov, bitch! 70er, egal. Da Tom! Was? Da. Da Tom! Bitch! Ja, mee du muss Dingens man, du musst opmaachen. Ah. Ah, fuck, das ist ein Dreck. Äh? What? Hä? What? Ech hunn nie Steen matgeholl. What the fuck? Bass du en Erdbändiger? Keng Ahnung, anscheinend en Earthbender. Ech hunn nach nie e Steen matgeholl, gell. Lo, tëscht de Beem erduerch. Oh, oh, oh! Ah, dee wier déck schéi ginn, wann wann mer duerch d'Beem kolliséiere géingen. Nailed it like a hammer. It's hammer time. Du, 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 du. Da gëtt flott drin. Oh nice. Bam! Ah, mir mussen awer e Camion mol maachen. Muss Camion mat Unhängere séichen an domat emol Stuntjumps maachen. Ech muss elo mol testen op dat iwwerhaapt funktionéiert als Schanz. Wéi, ech weess et nach net. Dach, dat ass zimmlech geil. Dat do gëtt en quasi en duebele Backflip. Dat do wier bal en dräifache ginn. An ech si gelant an an d'Poubelle geknallt. Ech mengen du bass richteg, jo. Mee ech mengen ech hunn hei eng fonnt déi nach. Mee du hues, du wëlls jo de Fielssprong uewendriwwer do. Ech si grad voll laanscht dech geflunn. What? Wat? What the fuck? Ech si lénks ronderëm gefuer. Lo kommen ech aus dem Auto der fetzt de Bierg erof. An ech hu grad sou Wheelie gemaach, dass ech op d'Maul gaang sinn. Nee, nee, mäi Motorrad rutscht erof. Ah, lo fallen ech och erof. Oh, au. Nee. Nee, ech sinn ofgerutscht. Ech och. Ah, Double Backflip klappt net. An ech hu propper gelant. Ech war Motor explodéiert, ne? Oh, lo sinn ech op d'Mauer gaang. Nee, et ass nach okay. Et ass nach okay. Iwwerliefs du? Dach, ech fueren. Seriö? Ja. Seriö? Wéi däerfs du ze Gas ginn? Nice. Ech sinn direkt hannert dem Tom. Ja, ech si jo virdrun nach, ech si jo virdrun nach extra zeréckgefuer komm. Wow! Okay. Oh, wat? Tom, wou spréngs du hin? Boah, wat ass hei lass? Ma jo! Wat ass hei lass? Wat ass hei lass? Bass du normal erofgefuer oder wat? De kann aus der Feld erof. Ah, mir hunn voll Gas geginn. Jo, ech sinn zwar och voll Nuga erofgesprong, gell. Jo, ech hat och am Ufank, an dann hunn ech gemierkt, dass et biergof geet. Nee, ech si Vollgas erofgesprong. E bësse méi lues gefahren. Wat ass denn hei lass? Geil, Mann, déi Pist. Also déi hei ass zwar och mam Buggy net einfach ze fuere, gell? De Schlüssel op mannst. Oder mir maachen déi hei eng Kéier mat Motorrieder. Nee, lo hunn ech mech erëm iwwerschloen! Ah, de Jeff awer och. Nee, Zil, Zil, Zil! Nee! Dat soll ech einfach hei sëtze, gell? Merci, Anne.